Herkese selam. Bugün size CapCut'tan ses nasıl eklenir onu göstereceğim. İlk önce CapCut'a giriyoruz ve istediğimiz herhangi bir fotoğraf veya da video seçiyoruz arkadaşlar. Fark etmez. O sizin editinize bağlı bir şey. Sonra fotoğrafımızı seçtikten sonra bunun fotoğrafımızın yanlarına kırpıyoruz ki kaliteli gözüksün ve güzel gözüksün. Burada fotoğrafınızı büyütüp çizebilirsiniz. Sizin isteğinize bağlı bir şey. Ve burada düzenleme yerine girdikten sonra sesler yerine giriyorsunuz ve burada kayıta basıyorsunuz arkadaşlar. Siz burada ne kadar videonuzun uzun olmasını istiyorsanız o kadar da videonuzu uzatabiliyorsunuz. Uzatıp kısaltabiliyorsunuz burada gösterdiğim gibi. Ve sonra kayıt yerine giriyorsunuz. Burada istediğiniz üçüne de basabilirsiniz. Ve burada 3'ten geriye sayılıyor. İstediğiniz şekilde kaydınızı yapabiliyorsunuz arkadaşlar. Ben burada herhangi bir şey söyledim ve sonra kayıttım arkadaşlar. Merhaba, bugün CapCut'ta ses nasıl eklenir size onu göstereceğim. O zaman gelin hemen geçelim arkadaşlar. Kayıt yaptığınız sesin üzerine basıyorsunuz. Sesin üzerine bastığınız anda otomatikman bunlar çıkıyor. Ve siz ses efektlerine giriyorsunuz. Ses efektlerine girdikten sonra burada istediğiniz her ses efektini kullanabilirsiniz. Burada her ses efekti var. Ben burada tatlı sesi seçtim. Bir de ben videoma başlamadan önce doğum günü ses efektini seçmiştim arkadaşlar. Merhaba, bugün CapCut'ta ses nasıl eklenir size onu göstereceğim. O zaman gelin hemen geçelim arkadaşlar. Merhaba, bugün CapCut'ta ses nasıl eklenir size onu göstereceğim. O zaman gelin. Ve ben tatlı ses efektini seçiyorum. Burada kontrolünü yapabilirsiniz sesinizin nasıl olup olmadığına dair. Ve en sonunda yaptığımız ses efekti böyle oluyor arkadaşlar. Merhaba, bugün CapCut'ta ses nasıl eklenir size onu göstereceğim. O zaman gelin hemen geçelim arkadaşlar. Gördüğünüz gibi yaptığım ses efekti böyle oldu. Siz de istediğiniz her ses efektini seçebilirsiniz. Ve burada sesinize göre uzaltıp kısaltın ki sesinize fotoğraf ve ses birbirine uygun olsun arkadaşlar. Ve videom bu kadardı arkadaşlar. Umarım videomu izlerken beğenmişsinizdir. Eğer bu tarz videoların gelmesini istiyorsanız da kanalıma abone olup like atmayı unutmayın ki ben size yaptığım editleri nasıl yaptığımı öğreteyim ve siz de öğrenerek kendinizi geliştirin ve daha güzel ve daha kaliteli videolar yapın arkadaşlar. Hepinizi çok seviyorum ve öpüyorum. Görüşmek üzere.